Der Pedro Lenz ist der erfolgreichste Mundartautor der Schweiz und mittlerweile dreifacher Vater. Wie tickt er als Schriftsteller, als Familienmensch und was bedeutet ihm der christliche Glaube? In der Beiz mit dem Pedro Lenz im Fenster zum Sonntag.